Badialog antara Allah dengan kita di dalam Al-Fatihah. Separuh de Allah, separuh diberikan kepada kita, itu adalah Al-Fatihah. Sehingga di dalam kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah langsung menjawab, haza baini wa baina abdi, inilah di antara aku dan di antara hambaku. Iyaya ya'budu azhili, akan aku dia menyembah, itu adalah untukku. Wa iya yasta'inu azhilahu, akan aku dia minta tolong, itu adalah untuknya. Jadi iyyaka na'budu kate Allah nan punya, wa iyyaka nasta'in ke bawah, dia giakan kepada awak. Dima antara Allah dengan awak di dalam satu ayat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan kita. Kemudian setelah kita dijadikan Allah, kita dituntut oleh Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembahku. Jadi kita ku gunanya de Allah untuk menyembah Allah. Jadi kalau kita nak menyembah Allah, berarti kita nak paguna. Karena guna kita ko de Allah untuk menyembah Allah. Kok disembah Allah, berarti awak paguna de Allah. Karena gunanya untuk menyembah. Kalau Allah tidak disembah, berarti awakku tidak paguna. Jadi adona kita di atas dunia ko, awak menjadi manusia indah paguna. Kalau indah paguna, nasib awak sama bagaikan antimun bungkuat, tidak masuk etongan. Kok satu dak masuk etongan, ko indak satu indak mengurangi. Lah kita dijadikan de Allah api, angin, air, tanah. Api kelakuannya tagak kita dalam sembahyang. Angin kelakuannya rukuk kita dalam sembahyang. Air kelakuannya sujud kita dalam sembahyang. Tanah kelakuannya duduk kita dalam sembahyang. Jadi kalau memang kita manusia, tolong bersyukur awak dijadikan Allah dari api, berarti awak lai menegakkan sembahyang. Bersyukur awak dijadikan Allah dari angin, berarti awak lai rukuk dalam sembahyang. Bersyukur awak dijadikan Allah dari air, berarti lai sujud kita dalam sembahyang. Bersyukur kita dijadikan Allah dari tanah, berarti lai duduk kita dalam sembahyang. Kesimpulannya, kalau nak sembahyang berarti tidak ada api, angin, air, tanah. Berarti kalau tidak ada dari api, angin, air, tanah, berarti kita kok bukan manusia. Kok dinaik angkatnya tinggal api, berarti iblis. Kalau diturun ke bawah menjadi hewan, berarti binatang. Jadi kesimpulannya, kalau tidak sembahyang, kalau nak kata awak menjadi ubile. Kalau nak turun awak menjadi binatang.
Anarawa nama nuai nanawa api, angin, air, tanah. Tu nanawa api, tanah, rukuk, air, angin, rukuk, air, sujud, tanah, duduk. Ku indah di karajuan itu dah, berarti indah ada api, indah ada angin, indah ada air, indah ada tanah. Kemana? Di katihan tiga api, berarti menjadi ubili. Di turunan tiga tanah dia, berarti hewan menjadi binatang. Anak kamawa kalau tidak sembahyang, nanda tinggi, jadilah berarti siap ubili. Awak nanda rendah menjadi siap. Jadi apa? Hewan. Mana orang kata tujuh? Kate ke bawah. Ke bawah aja lah. Ya, indah sembahyang menjadi hewan. Oh, wak yuk katih naya indah sembahyang jadi umilih. Kalau yo bersyukur awak menjadi manusia, dasarnya api, angin, air, tanah, tolong karajuan kelakuan anak peko, tagak, rukuk, sujud, dua. Mengawak namu itu? Manari sembahyang. Sembahyang. Gua dulu sembahyang mota. Ada orang sembahyang mota. Ada. Tak boleh berarti orang tu tak tahu apa karajunya. Atun jadi supaya paguno kita de Allah Ta'ala sembahyanglah. Ilmu banyak kena sembahyang dia lain. Kalau pakaro banyak ilmu, alun katalawan dawa ilmu ubilih lain. Pernah menjadi guru malaikat di langit nak katujuan. Alun menjadi iblis lain, namanya Azazil. Indak murid malaikat noh, guru. Bamaku menjadi ubilih karena sombong. Disuruh sujud de Allah kepada Adam, nyo nak namuah, nyo mengecekkan ana khairum minhu, aku ini lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, engkau jadikan aku dari api sedangkan Adam dari tanah. Dia mau mulia. Sebenarnya iblis ko bukan pakaro mulia johino tujuan Allah dah. Inyo tu bana malawan ke Allah. Allah menyuruh bangga sujud ke Adam. Bukan pakaro waksianu na itu. Anyo inyo tu malawan ke Allah. Allah menyuruh sujud ke Adam. Pasuruh Allah na itu tu mana nindak amuh iblis kau aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan sujud. Iblis ini sombong, takabur, bertinggi diri, wa kana minal kafirin. Dia termasuk orang kafir. Kafir ku apa? Telah tertutup hatinya untuk kebaikan. Jadi managi iblis kau. Kalau dikutuk menjadi iblis. Tanda iblis kau ilmunya banyak. Sewaktu surah Al-Fatihah turun, iblis kau menangis. Menangis. Baamang ko sore na lain turun iblis nak menangis.
tiba de Al-Fatihah turun menanginya. Itu tandanya iblis ku ilmu banyak. Inyo tantu apa bana isi Al-Fatihah tu. Badialo antara Allah dengan kita di dalam Al-Fatihah. Separuh de Allah, separuh diberikan kepada kita, itu adalah Al-Fatihah. Sehingga di dalam kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah langsung menjawab, haza baini wa baina abdi, inilah di antara aku dan di antara hambaku. Iyaya ya'budu azhili, akan aku dia menyembah, itu adalah untukku. Wa iya yasta'inu azhilahu, akan aku dia minta tolong, itu adalah untuknya. Jadi iyyaka na'budu kate Allah nan punya, wa iyyaka nasta'in ke bawah, dia giakan kepada awak. Di ma antara Allah dengan awak di dalam satu ayat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba'amangku dalam satu ayat bana antara Allah dengan kita, itu menandukan Allah dengan kita tidak berpisah. Dima wujud diri di sinan adu Allah. Awanahnu akrabu ilaihi min hablil warid, kata Allah, kami ini lebih hampir kepada manusia daripada orang lehernya sendiri. Wa lai pakai lihie lai ada lai ado baure lihie ka lai ada ana moya ure lihie yoda di mana tak ure lihie ka, di kaki, di kepala, di tangan, atau dekat lihie tu. Oh yo, di situ letaknya. Kalau pai beko awak pulang, lai batinggan orek lihie ko di sika. Dak. Tiba wak kini di surau, lai bawa orek lihie. Lai pai ka pasar, lai bawa hoja. Lai sumbayang, lai bawa hoja orek lihie. Lai mati, lai bawa hoja orek lihie. Lai berarti kama jo pai nan orek lihie babao. Tangkah tu madake awak ju orek lihie, Allah menyebut di dalam Quran, yaitunya di dalam Quran Allah menyebut wa nahnu akrabu ilaihi min abali warid, kami ini lebih hampir kepada manusia daripada urek lihienya. Surah Kaf ayat 6. Jadi ada awak menyurah la tangkaku dake awak jurek lihi awak alebih dake jo kecil Allah inyo kawak lai daripada awak jurek lihi awak. Samantara li urek lihi aku kama bayi babao kini lai do kini urek lihi aku jo waka lai lah pareso kau tinggal di rumah nak do tinggal bawa wajahnya apa alu surahnya urek lihi jo lihi. Tolong perhatian, ko lihi ko urek, contoh urek dia tak ko lihi contoh tak jola lihi ko
korek tu kadang na urenyo contohnya mah korek lah celia kamari sadua kolihia korek korek dia jelia kau contohnya lah Allah apa mengecek tadi kami ini lebih hampir kepada manusia daripada orat leher kolihia korek lihiaku dengan urek kalau nyoba dake bersentuh ya tak kalau dipisahan bercerai ya tak tampe lihi sebelah di siko tampe urek salah di siko satampe ko urek dengan lihi apa indah malu setepe ko lihi ko urek malu setepe urek salah kamari tepe ya na lihi tampe urek ndak memakai tampe lihi nang tampe lihi ndak memakai tampe urek walaupun dake tampe nyo berbeda kok dake nyo bersentuh kok jauhnya antara berarti berjarak kan dia Allah mengecekkan ambo lebih dake kepada manusia daripada inyo jurek lihinya. Kalau antara Allah dengan awak ndak ada batampe di ma awak di sinan doa Allah tu kan dake kalau iko dake na beda tampe tak lah dake ko ba dake nyo tidak bersentuh jawahnya indah antara inyo cie tapi dua mana cie di makito di situ ada Allah tapi dua Allah nan kita jadi sebuahnya Allah arti itu muka suinya celiklah kau korek lihi korek berbeda tapi badake iyo tapi berbeda tapi kalau awak dengan Allah di bawah sidang Allah berpisah ndak antara dake ndak bersentuh nyuna bersentuh kut lain tapi kuah koko tempe je koko tempe dake babeda tempe ko salah kabagi ko salah itu bisa bersentuh tapi kalau dengan Allah awak meliputi sekali alam memenuhi sekali rumo kama bersentuh lagi pernah mencari kolam dalam kolam ko apa isi apa air itu di dalam kolam iya tak di sudut kolam sini lihat dua air lahi sudut kolam sekolah lihat dua air lahi air semua air kau ni pernah bersentuh kau air di dalam kolam kau ni pernah bersentuh malau pernah bersentuh jo siapa bersentuh menyuci di dalam tu iya tak lagi panamu itu jo kolam kama aja ni air kau nak bersentuh ke dah sebab seluruh air kau tampe kolam kenapa yang air kau lah meliputi kolam kau jadi kama juga ia ku dikacau nyo nak bersentuh dah sampai itu juga ianya jadi Allah ku meliputi sekali alam kama aja tak ada lawan yang bersentuh kalau orang di atas kapal di bae de angin puntiang baliwang karam kapal ko tadi iya tak jurang-urang kau karap dong iya tak
Tapi kalau lah lawi tu mana menjadi kapal di orang tu, alia buah karam. Kama karam lah. Kalau lawi tu banangan menjadi kapal, ada datang angin puntiang baliwang, lia buah karam juga tu. Kok karam kama karam mulawi tu banana menjadi kapal iya tak anyunan kakaram ko ba nambah tampe di dalam lawi itu tu buah karam. Tapi kalau lawi itu nana menjadi kapal kama kapal iya jadi di awak di dalam mengaji kau paralu dari mulai ketek-ketek kok kaji kok dicari kau jangan ditunggu tua dulu kau dulu orang mengecek kalau mengaji tarikai kau lah tua deh apa lo nak dia kaji nyola didik kaji nak diterima matunggu gang ko didik dulu ama ko dia kaji tarikat atu mangkuado kecil orang jangan mengaji tarikat gilu awak deh memang matunggu lu gae ko gilu dulu mako bagi kaji tentu yo gilu deh jendak nak mengaji gae ko lagi lo ya iya tak nyom mengaji ku awak ibarat bulan sadang tarang lampu sadang semarak pangana sadang kuai hati sadang tului utak sadang tarang dimasukan kajiko mangku dapet iko la jale lampu emang hijau antene la suwa akie ndak muah di starter lai aye liye la inti ayaki awe lama kuat ada dia kaji ada ke dia awe baca subhanallah doang jadi buya cubonallah subhanallah disuruh ada wak ada baca cubonallah anak kena cuba iyo giginya lah tangga ditunjuk ada wak doa sumayang buraha andoang tolong dikuya nabodi Allahumma inni qad hadaitu kama kito kini kabakadaitu abakadai kece iu talingonyo tu laswa ama ko di sini lo mulai mengaji kalau ambo dulu mengaji tarikat dari umur ampe balik mulai masuk umur ampe balik ka tigo balik kampe balik mau mengaji nak mau tunggu tua lo dulu dah kalau mau tunggu tua mangko mengaji si anak kadang ada orang kini kau ambo lu mengaji lah ambo menunggu tua dulu kini ambo kalau tua nak kau deh kau kalau kini kau kan tua sangat ni ya baru alu sabana tua nah makan betul ada tadi batang buahnya baru jadi dicari kaji sama talingo sadang jadiak jadi kita di pondok pesantren kau mengaji kitab kuning indah babaris membarisnya dengan ilmu qawaid nahu dan saraf kalau menjadi fa'il dibolehan kalau menjadi maf'ulun bih diakadan kalau naibul fa'il
hurufnya atau barinyo samojo fa'il, tapi cara artianyo samojo maf'ul, tapi duduk latae di tentang fa'il namonyo naibul fa'il. Kena nak mengerti mengartikan Quran dah, tidak mengerti mengartikan hadis. Kalau nak mengerti mengartikan Quran, tu mangko banyak ulama nan tumbuh di akhir zaman ko inyo tafsirkan Quran menurut utae sorang. Karena ilmu kawaid ndak mengerti. Alhamdulillah di pondok pesantren kita pacah ilmu nan itu. Amako dia leh beko dengan ilmu tarikat. Jadi mantap ilmu fiqih, kita kaji kitab tafsirnya Jalalain, hadis, fiqih, tauhid, tasawuf, tarikh, ya tak? Usul fikih, mustalah hadis, nahu, saraf, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu badi', ilmu mantik, ba'acaronyo tahfiz mahfuzat, imla, insya. Di samping itu mangko diisi dengan ilmu tarikah. Wa allau istaqamu ala tariqah la askainahum ma'an ghadaka. Surat Jin ayat 6. Maaf, surat Jin ayat 3 balik. Jikalau mereka berpegang teguh di dalam ilmu tariqah, mereka akan mendapatkan air yang segar, obat segala penyakit, yaitunya air ma'rifatullah. Jadi kalau tidak ada dalam ilmu kawaid, banyak orang menterjemahkan Quran kau nangka 7 DE. Kadang-kadang fa'il lah menjadi maf'ul, maf'ul lah menjadi fa'il. Sudah dibuat mubtada, nak tentu di ma khobarnya. Kalau jalelo khobar mubtada yang mahzuf inaba ada dah, berarti dihazafkan mubtadanya. Kadang-kadang sudah dijawab urus syarat, tak ada pakai jawab syarat. Di sekolah mangko menterjemahkan Al-Quran itu kalekong pengkong, dah jadi. Kemudian caliak puluh sarah kuat dulu yang di dalam ayat Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u alal kuffar. Muhammad itu Rasulullah, orang yang bersama Muhammad bersifat tegas terhadap orang kafir. Ada di situ ujung daripada ayat sima'um min asari sujud, tanda-tanda mereka ada bekas sujud. Inyo surah bekas sujud kau dibuat hitam kadiang. Mangko dibuat kadiang hitam, itu keceknya bekas sujud. Itu salah. Malu kasih nalu surahnya. Kalau untuk tando di kadiang tak perlu sumayang je dah, kamari je lah. Tuan buat biar garinda di dalam tua. Tak perlu pakai sumayang. Nah kalau sekedar hitam di kadiang, tak perlu sumayang. Baik kamari. Ambo garindarang beko agak ampe uwi. Aco caliak lagi besua. Sabalun hitam merah dulu. Bisa jadi jo badaga sabab kuliah salah piabi. Sedangkan pisau nandai basi lain tajam deh, pulagi kan dia. Nak perlu sumayang darah. Kalau itu nanti kecekan bekas sujud, aku nandai utaknya seorang mentafsirkan. Yang bekas sujud tu ada dua tafsiriah. Yang pertama di dunia, dan kedua di akhirat.
mana di akhirat nanti wajahnya berseri indah bagaikan bulan purnama, tu tando di wajahnya bekas sujud. Kalau di dunia ada dua. Yang pertama, sama so dahulu kan dah ada lah pihak balulu nantakah ko banada sumbayang dilepah tamar daun korma, kan itu nampak kasiat-kasiat atau tanah bajajah di kadiang kau bekas sujud, atau nyo sujud tengah malam nampak wajahnya ko siang agak pucet tapi berseri, inyo pucet tapi berseri, nampak bekas sujud di wajah, bukan di kadiang, wajah. Di wajah dah iko cie dah kuah tu na wajah. Iya, anyo surah min asari sujud hitam di kaniang tu kece bekas sujud. Senggonyo tu dua kaniang Nabi Muhammad tu hitam. Kece kurang tu la jalewe ena magalabu yung hitam. Dituduh pula Nabi Muhammad kaniangnya hitam. Bama ku hitam kaniang Nabi keceknya bekas sujud. Dah ada basobok dalam kaji kaniang Nabi Muhammad tu hitam. Sedangkan undang-undang orang kampuangnya azan dulu mangko kamat takabia dulu mangko sumayang. Baca hayo wajah Muhammad kalangi tabayang-bayang. Baca hayo nanadonya indah hitam dah. Tapi kalau sekedar hitam dekat yang tanda sujud nak para sumayang nana kamari jelah para banyak enek pergi kamari botan lepon kawan na di pasar tu bawa garinda 3 buah bagilah je kamarilah tidak talok beko dan tentang garinda tetangga hatun dan nampak sagi tentang sudut itu mana adi hadoan kakadiang tu beko kuna maitam deh beko aulang kabagi balik mutabah garinda. Kalau itu aku contoh orang yang mentafsirkan Quran semaunya saja, dak nyota lihat di dalam tafsir manu saja, dak bersobok takkan. Alah, jadi di awal di dalam mengaji kau, apalagi khusus anak-anak santri, tolong awak hati-hati. Kau ada kaji tadanga di luar atau tempo awak macam lihat tepi kok gak lain bunyinya dari paham awak, kita kan ada mempunyai guru, tolong ditanya ke guru awak iko boleh dipakai atau indah. Tolong tanya jalan suang diserapnya sase awak bekok. Kalau lah sase itu payah beliau untuk memangkiannya sebablah tamakan. Tu hati-hati lagi nak muda-muda kita kau mangko nindak banyak menceliat media sosial kan dek sadang di pondok jaga-jaga. Kini kalau di pondok kan bantuan labai dia teh bendi sadoi jaga. Yo patwah. Kan yo nak. Labai dia teh bendi kan kama di bau bendi je nak. Kakanan bendi na labai ka? Kakanan loe. Kakiri bendi na labai latimono kakiri. Aku bantu kalau sedang mengaji kau. Cuba lah cari janiah bantuan lambai dia teh bendi. Ala tibo di rumahnya awak nak tahu tahakolah nadi cali apu kolah nadi karajuane atau mali hapi yo siap malam dak marati-rati kironyo ilmu agamu indah masuk jo guru awak sadang jauh
basobok di media sosial kaji Maulid Nabi haram, Isra Mi'raj bid'ah. Nanya besok orang tiba ke pondok, ana mengaji lai patun buya aku di pesantren tu nak bid'ah je karajonya maului kan bid'ah je ternyata. Isra Mi'raj lah jale haram adik karajo ne jo dekan wanyo mengece nyoman lihat media sosial tapi lu nyoh menonton ulama Wahabi kajinya daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Aku bamayo kau nampak natakah tu nanti jangan diserap Wahabi kau lah ditulak nak dipakai pahamnya. Eko di Jawa demo besar-besaran tulisannya apa? Tolak Wahabi. Jadi di awal apalagi kepada generasi tolong kita hati-hati jangan sampai awak tamakan dek tipu daya naidak sesuai dengan syariat Nabi Muhammad. Nyo mengaku ahli kitab, ahli hadis, tapi di sana dibaca cie-nya kullu bid'ah dalalah. Itu kaitu juga sehariannya. Nyo kecenyo ahli hadis, hadis luar kapalo, tapi setiap dibaca kullu bid'ah dalalah, kullu bid'ah dalalah. Yang kullu tu makna ba'at. Arti ba'at sebahagian. Berarti sebahagian bid'ah sasi, bukan seluruhnya. Cuba mengaji majaz mursal ba'diyah, majaz mursal kulliyah. Tolong dikaji dengan ilmu balaghah. Tahu awak apa nama dah kullu. Nak amuah ditekan je dah. Contoh nak. Tolong perhatian kapadonan kadang-kadang. Tolong perhatian. Ko contoh sapit. Sapit duduk dia te surau. Batu beda. Kurang batu ulang balik dulu. Muhammad Safid duduk dia teh surau. Batu beda. Kali batu. Ulang balik dulu. Sahalun siang hari lain. Ulang balik. Si Sapid duduk dia teh surau. Batu beda. Di mana duanya? Lah. Kok ke surau? Ada lamalah dalam jadi. Safid duduk di dalam surau. Batu beda. Siko batu siko yo, lu lepas lah. Ko batu sama batu aja, ko yo sama yo aja. Lang balik dulu. Safid duduk di dalam surau. Batu apa indah? Kali batu Safid duduk di dalam surau. Yo tak? Saduala surau di kadudukan dia Safid. Tut. Aku maksudnya Safid duduk di dalam musala. Seluruh musala ada diduduk ada Safid? Tidak. Dan Safid duduk tentangnya duduknya. Si kolej duduknya. Apa ikut nak musala? Kolej duduknya. Apa ikut nak musala? Jadi muka sunya itu Safid duduk di dalam musala. Betul.
tapi bukan seluruh dalam musala yang diduduki oleh sisa safin. Sama tak itu sekalian bid'ah dalalah, walaupun bahasanya sekalian, tapi kullu dengan makna ba'd, sekalian dengan makna sebahagian. Jadi maksudnya sebahagian musala diduduki oleh bid'ah. Tu bukan suya. Jadi tolong diperhatikan. Jangan kane-kane utak je awak bersuak. Kau macam tu, sabit duduk di dalam musala, betul, tapi bukan seluruh isi musala yang diduduki oleh sabit. Sekalian bid'ah adalah betul, tapi sekalian itu dengan mana sebagian. Itu namanya majaz mursal ba'diyah, disambut sekalian tapi yang dikehendaki sebahagian. Mana kaji ilmu balaghah. Jadi nama nuai bid'ah kona sase di bidang usuliyah. Mana usuliyah pangka. Contoh sumbayang Isa tadi nyo di tiga. Quran baga jos nyo 29 Sumayang mado kiblat atau memalakang kiblat? Hanya memalakang. Sumayang luhur pagi itu atau jam lewat jam 12 hanya pagi ni itu dah selesai. Tapi kalau di dalam bidang furu'iyah itu tak jadi masalah. Macam tu furu'iyah YouTube. Merek YouTube Nabi Muhammad, nadara merek HP Nabi, Honda Nabi, apa mereknya? Vespa. Oto Nabi, Grand Balance Van. Oto Nabi, ledo Nabi oto. Awak kau lebih berdu kau ledo de Nabi kau. Nah, Quran ledo Nabi ba Quran takah bakarate kau. Nabi Quran sikulat tak. Kopi hitam ledo Nabi ba kopi hitam. Tangga kopi ledo Nabi pakai baju koko. Tangga baju. Ledo Nabi pakai sarwa baja. Tangga sarwa. Maka sudah aneh. Nabi nak duk pakai sarwa, tangga sarwa. Nabi nak duk pakai baju koko, tangga baju. Nabi nak duk kopi hitam, tangga kopi hitam. Kesudahan menjadi ruang. Kan ya dah. Jadi kalau seluruh bid'ah nasase nak sampai itu kesudahannya. Alah, jadi bukan seluruh bid'ah kau nasase. Ada Nabi sekolah S1 kena, S2, S3 sedang memakan esteller jodoh mana Nabi. Kan dia. Jadi maka sudah aneh. Nabi memakan gandum, awak memakan nasi, beda. Awak kalah. Kau galeh nak takai kau lihat do de Nabi Muhammad ketiga. Ada lo. Nak takai kau tepe. Ada ya do bakar boleh. Kau do de Nabi. Ada lo. Kau ada lo do. Mi kau. Ada lo do. Sudah ni bakal bolehkah? Boleh. Itu namanya bid'ah di bidang furu'iyah. Jadi Buya kini mahaja lagi santri kita cadian jan murah jo kan dia tawa de orang caliak kaji itu dulu. Oh dibaca de orang kau mak kaedah kau usul fikih dari mana sangai tolong dibaca jan disayang ya. Itulah guna kita di pondok pesantren dididik kita bahas supaya mengerti sah dengan batal, rukun dengan syarat, faradu dengan sunai, halal dengan haram.
tolong jale-jale. Mau kadang-kadang mencari paham kini ko bantu Allah dicatere saruko ko bantu. Jadi awak kalau dah ingin masuk saruko tak masuk awak membayar DP kau orang tu tak menterang awak seolah-olah seperti itu. Jadi awak dengan Allah sangat dekat, mutuma Allah mengecek, wa nahnu akrabu ilaihi min hablil warid. Kami ini lebih hampir dari manusia daripada urat lehernya. Aku tujuan dipakai ayat cie je. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah itu bersemayam di aras. Di Tuhan ko nado di bumi leman cilok kita kuilah. Yo ndak katau ngene. Sebonyo lah tinggal di aras. Ai tujuh ayat na dibaca kasari ene. Sementara aku ndak ayat tau. Kemana diletakkan? Wa wa ma'akum ana ma kuntum. Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Ndak ayat tau. Yo, kemana diletakkan? Jadi ayat Allah tu bersemayam di aras. Nyo kecekan bersemayam ko tapi tiga Allah ko di aras. Itu kafir hukumnya. Kalau mengecekan Allah ko bertempat, itu kafir. Allah ko qiyamuhu ta'ala binafsi, berdiri dengan sendiri, tidak berkehendak kepada tampe. Aras tu dibuat atau indah? Siapa membuat? Allah. Kok itu tampe Allah sebelum aras dibuatnya di mana tampe lain? Baca ruwe tagak ku iyo inyok di aras tu tampe sebelum aras dibuat baka. Itu maka Imam Ali mengatakan allazi ayyanal aina la yuqalu annahu aina. Dia telah ada sebelum tempat ada, jangan ditanya dia berada di mana. Alun dibuat aras tu Allah wujud muhad. Aduh sama tobato. Cari dalam kitab Al-Hikam. Jadi kau ditanya orang istawa ku apa? Istawa ku maknanya dua. Yang pertama istilah, yang kedua isti'la. Cari dalam kitab Jawahirul Maknun. Istilah artinya apa? Memenuhi. Isti'la artinya apa? Bertinggi diri. Jadi Allah tu bukan tinggal di aras, tapi maknanya apa? Memenuhi aras. Jadi Allah ku dak di bumi jodoh, di aras pun ada pula. Kesimpulannya apa? Muhitul lil alamin, meliputi sekalian alam. Itu maksudnya. Isti'la bertinggi diri, tanda tinggi Allah, meliputi pun di aras Allah ada juga. Itu istiwa ko bersemayam bagi cinta tinggal. Ko punya tapi tinggal Tuhan, itulah sama Tuhan jawab. Kalau lah sama Tuhan jawab, di malah taknya mukhalafatulil hawadis. Adik kaji sipai 20 berbeda bagi baharu. Di malah taknya laisa kamislihi sayun wa wasami'ul basir. Tolong. Jadi awak harus cerdas. Jangan awak masak ditarikan saja, tapi mengerti pula awak dengan ilmu kawaid, ilmu akidah, ilmu usul, ilmu usuluddin, mengerti awak supaya awak cuba dak dia lihat orang pangale, jalan dak dia lihat orang paladang. Mangko buya mengecek seperti itu karena kita kulah kaneka puang. Bahkan eka puang
diulu tubuh memacah di lia lukah batahan di tapi tangguak bermain di tengah jatuh takambang kamanu ikan manggapai lai takah tu manawak kaneka kuang boleh badan yang buanipah boleh na indah bapasagi di calia lipe indah berubah kok di kambang lata buat tiap ragi jadilah banyak tabuaknya daripada indah ikulah nasib di zaman kini. Mungkin di dalam pengajian itulah namparalu kita resepkan di dalam diri karena kita adalah lamu jolabe kama pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.